Danki pa keda den sintonia di Dutch Caribbean TV y awor nos ta pasa pa nos prome informenan di Kòrsou. Awe durante relato di dia, Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisando Seintje a hasi menshon ku a bin kambio den kriteria kual a trese sierto retonan. Direktor di sektor empresarial Mariela Olaria Maduro ta amplia riba e kambionan aki. Mi ta pasa un rato dor di e tres eksigensianan ku di kual a bini un kambio. E promé ta e komprobantenan di gastu, kual nos a nota ku algun empresario ta bisa ku nan no por entregá e komprobantenan komo ku hopi di nan e fakturanan ta bira vag òf nan no a warda nan. Den e kaso aki, Konseho di Minister a bai di akuerdo ku no ta eksigí mas ku mester entregá e komprobantenan, pero sí mester entregá un deklarashon di e gastunan fiho di e empresa, un asina yamá kostenoverzicht. E di dos kambio ku a bini tambe ta komo ku nos a nota ku e entrega di inkomstenbelasting di 2020 Tambe tabata algun empresario no por a entregá komo ku nan ta bisa nan a pidi ofisina di impuesto ku nan por a entreg'é un tiki mas lat. Den e kaso aki empresarionan ku a pidi pa entregá impuesto di entrada di 2020 mas lat por entregá e ora ei un komprobante ku nos ta mira ku nan a hasi e petishon na ofisina di impuesto i nan tin ku entregá si nan aangifte di 2019. Pues den e kaso aki tin un opshon. Regla ta, Inkomstenbelasting 2020, si bo a pidi pa hasi eksepshon pa entrega un tiki mas lat, mester entrega e ora e muestra ku bo a pidi el i e 2019. E di tres eksigensia ku tambe a wòrdu eliminá ta e eksigensia ku ta obligatorio pa partisipá na kurso ku training via Mi Negoshi. Den nos database, ora nos a bai kompará, nos a ripará ku mayoria tòg di aplikantenan Ku hasi petishon, hopi di nan a pasa kaba den e kurso di coaching via Mi Negoshi, pues esaki tambe no ta un eksigensia mas. Esaki mi ke mustra ku tur sobrá rekisito si a keda vigente, por ehèmpel esun nobo ku tabata e bank statement kompleto ku mester a entregá, esaki ta keda vigente. Den e kaso aki tambe mi ke menshoná ku si un hende tin un saldo na final riba su bank statement di 1600 florin òf mas ku ta ekivalente na minimumloon, Den e kaso ei si e lo no bini a remarke pa haña sosten. Ku tur e kambionan aki, por ta tene na kas ta bisa, Oké, awor aki si mi por apliká. Den e kaso ei, nos ta konsehá e persona aki pa manda un email na empresario at fondodisosten dot org i nan nos ta evaluá su kaso i den e kaso ei e lo por haña e tres linknan di e tres lunanan juli, augustus, september ku e por apliká alsnog. Un kos tambe tur e kriterianan aki ku a wòrdu adaptá ta konta tambe pa tur petishon ku a wòrdu entregá kaba pa nos sigui adaptá e i finalisá pronto ku e kòntròlnan di e petishonnan. Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisando Seintje ta anunsiá ku ta bai terminá tur sosten di TBZO i now. Ta bon pa mi bisa si ku E trahadónan di meo ta trahando inkansabel pasobra lógikamente e empresarionan ku ya kaba a hasi uso di e kriterianan i ku a kumpli ku esunnan ku tabata in place kaba, dus eseinan nan nan proseso ta sigui kana normal. Pues ku e kambionan aki lo no trese stagnashon pa nan. Dus pronto nan lo risibí nan pago i ora mi ta papia di pronto mi ta papia over di dos pa tres siman, pero e proseso ta sigui ta kontinuá normal, e no ta bai stanka e proseso. Pero den terminando lo mi tin ku partisipá si ku Raad tambe a tuma un desishon, anto e desishon ta ku lo terminá tur sosten Tantu pa TBZO i tambe pa esun di now. Awor, ta un desishon difísil ku nos ta tuma. Nos ta konsiente di esei, pero den mes rosea nos ta ripará ku nos ta trahando asina duru i ekonomia a kuminsá habri i pekò bèk. Nos a mira desaroyo rondó di turismo, kuantu turismo tin ta bishitando nos pais. Nos a mira ku e nightlife a start bèk i nos ta nos ke usa mas tantu fondo posibel pa nos jump start e ekonomia i asina pa e pueblo di Kòrsou den su totalidat. Pues nos ta trahando i nos ta konsiente un bia mas. Ku e ta un parti di sosten ku tabata yuda, pero awor aki ku e ekonomia a habri bèk, nos ta bisa laga nos stòp e sosten aki. Nos ta konta ku e empresarionan despues di un aña i piko por sigui nan ruta manera ántes bèk, pero nos komo Minister di Ekonomia ta ban traha fuerte pa asina engrandesé, nos ta bisa nos ta reskatá nos ekonomia bèk pa despues nos jump start bèk. Hulanda tin un lei di konsenso ta preparando ku e tres paisnan outónomo den Reino a bai di akuerdo kuné ku ta trata protekshon di datos personal di suidadanonan. Eks minister di Hustisia, Quincy Girigorie, ta duna su opinion riba esaki i ta konfirmá ku ta despues ku el a baha komo minister di Hustisia, Hulanda a kuminsá traha riba esaki. No ta asina ku den e último IEV ku mi a partisipá, Hulanda a bin ku e proposishon di traha riba un lei di konsenso di Reino riba kon ta atendé ku e nivel di protekshon di data. Mi tin ku bisa ku Kòrsou a duna di konosé ku Kòrsou no ta mira ku esaki ta e solushon a largo plaso pa e problematika aki. E realidat di Kòrsou pa kontendementu ku data i e nesesidat ta diferente for di Hulanda. Si nos simplemente apliká e normanan europeo e ta nifiká ku por ehèmpel nos no por Interkambiá di informashon ku Merka, por ehèmpel, ku ta un di nos áreanan ku nos tin hopi fluho di pasahero kuné importantemente. Esei ta nifiká ku nos ta kere ta importante pa kada isla por atendé ku su propio protekshon di data i no hink'é den un lei di konsenso. Esei ta loke nos a duna di konosé tambe na JVO. Pero Hulanda e importante pa nan trèk e trayekto aki. Nos a bisa oke, trèk e trayekto momentu ku nos bira konosí ku e kontenido di lei di konsenso aki, Kòrsou tin ku fiha su posishon. Mi no ta konsiente den último JVO ku ta tin segun mi den yüni último kiko tabata e posishon di nos Minister di Hustisia, pero ta interesante pa sa kon e ta mir'el. Mi kier ripití atrobe, ami no ta kere ta sabí pa regla e tema aki riba nivel di Reino. Kòrsou a dal algun paso kaba ku introdukshon di APIS por ehèmpel, introdukshon di APIS i atendementu ku paisnan den region riba un otro nivel ku Hulanda ta atendé kuné, dus nos ta dal bai ku nos propio APIS lòs for di esun di Hulanda i si nos bai mara e atendementu ku protekshon di data aki riba nivel di Reino, mi tin miedu ku lo por afektá e forma ku Kòrsou ta atendé ku paisnan por ehèmpel manera Merka di un forma negativo. Mi no a mira e proposishon aki si ta asina ku Hulanda bisa for dje momento ku nan ke bai traha riba dje i nos a bisa Hulanda dal bai presenta bo proposishon pa Rijkswet na mesa i e momento ei Kòrsou debe fiha un opinion riba dje komo tal. Di akuerdo ku señor Girigori, Kòrsou tin un lei ku ta regla e asuntu ku Hulanda ke kaba. I lamentablemente gobièrnu no a informá parlamento tokante esaki tampoko. Nos tin nos propio lei pa protekshon di data. Mi tin ku bisa ku e lei tin ku wòrdu adaptá si. Nos no tin un organismo ku ta hasi e protekshon di data. Esei ta un dje kosnan ku mester wòrdu introdusí i lantá. Pasobra tantu bal bo tin e lei pero bo no tin e organismo ku ta kontrolá e forma ku e ta funshoná. Dus tin algun kambio ku tin ku wòrdu hasi na e lei ei. Tin e organismo ku tin ku wòrdu lantá pa protekshon di data aki na Kòrsou. Esei ta algun tema ku nos tin ku atendé. Dus, nos ta tambe den kombersashon ku Aruba riba kon nan ta introdusí nan lei pa loke ta trata protekshon di data. Pasobra manera mi a bisa, e realidat di Aruba ta muchu mas paresido na e realidat di nos, mirando por ehèmpel e relashon ku nan tin ku Merka. Kòrsou a bai di akuerdo pa partisipá den e proyekto APIS, basá riba e database di Caricom, ku ta un paso pa nos sumamente importante pa interkambio di data, por ehèmpel ku Latinoamérika, Sentroamérika i Merka. Si nos partisipá den un lei pa protekshon di data riba nivel di Reino, e pregunta ta kiko ta nifiká pa e paso ku Kòrsou a dal ei den atendementu ku Karibe i ku Merka ku ta partenan hopi importante pa nos. Dus un bia mas mi ta kere ku e tema aki ta tema importante pa riba nivel di Reino tin un mínimo na nivel pero ta importante pa kada un dje islanan basá riba nan realidat fiha un posishon i akuerdonan ku paisnan ku nan ta haña importante. Mi tin ku bisa ku Ministerio di Hustisia ta trahando riba adaptashon di e lei kaba Pa loke ta trata protekshon di data na Kòrsou, mi sa ku Ministerio di Hustisia i Beleidsorganisatie ya kaba ta bezig ku esaki, dus no a aserká Parlamento ainda pa e kambio di lei aki. Nos a puntra Girigori si dado akaso Hulanda por imponé e lei aki tòg riba nos i el a kontestá di e siguiente manera. Mi ta kere si ta asina ku Kòrsou tin su kosnan na òrdu, lo no ta nesesario. Por sierto un proseso, anto esei tambe ta loke nos a trese dilanti den JVO, ku e proseso di lei di konsenso asina aki riba un tema asina kompliká lo bai tuma bastante tempu. Anto esei ta nifiká ku di tur forma kada un dje islanan i kada un dje paisnan tin ku fiha nan propio leinan pa kumpli ku e normanan internashonal mas lie ke esei. Dus mi ta kere momento ku kada un dje paisnan i den kaso aki Kòrsou lanta su organismo pa atendé ku protekshon di data i tin. su lei na òrdu lo no ta nesesario pa partisipá den lei di konsenso asin'aki, pasobra tòg nos lo ta kumpli ku e normanan internashonal kaba. I pa terminá, nos por konkluí ku señor Girigori no ta di akuerdo ku e proseso andando aki. No, mi tin ku bisa ku mi ta hopi sinsero, mi no ta kere ku un lei di konsenso p'e tema aki ta benefisiá Kòrsou outomátikamente. Pero esei ta nifiká ku atrobe mi tin ku wak kontenido dje lei. I p'e motibu ei mi a bisa Hulanda, si boso a ke hasi un proposishon, hasiel. Momento ku mi tuma nota dje kontenido, nos e ripará si e ta bai afektá Kòrsou di un forma negativo. Tanten ku Hulanda ta trahando riba e proposishon di lei ei, mi tin ku bisa ku tin mas ku dos aña ta papia riba dje sin nada bini riba papel. Pasobra ta un tema kompliká, Kòrsou si ta sigui su trayekto ku EIPs i otro temanan ku su propio lei, su propio outoridat pa atendé ku protekshon di data pa asina nos mes si kumpli ku e normanan internashonal i asina por interkambiá datos ku paisnan rondó di nos. Ayera nos a trese dilanti e importansia di tin un kinderombudsman. Parlamentario Fergino Brownwell a splika esei i awe e ta opiná riba maltrato di mucha ku ta un punto di atenshon den nos komunidat. Promé ku m'a kuminsá, m'a bira parlamentario, m'a huramentá komo parlamentario di Kòrsou, mi tabata parlamentario hubenil, mi ta presidente di parlamento hubenil. Despues di aki m'a kuminsá traha na Fundashon Bos Hubentut komo Tantu pior pero tambe proyect asistent di Kibrando e Gritonan Silencioso, Hoben Goberná, ke men a me traha, mi por bisa, m'a topa e e e abusonan aki kara kara. Nos ta papia di abuso den su totalidat, abuso seksual, negligensha di mucha ku ta algu ku nos ta mira hopi. Sifranan no ta no ta loke nos tin pero bo ta mira anto bo ta sinti sigur ku nos hobennan tin mester di atenshon. Anto p'esei mes kende Ombudsman lo yuda ku e proseso aki, pasobra tin asina kaso ku e temporada ei nos mes tabata deal kuné, ku bo sa komo organisashon ku na e momento ei bo tabata enfoká riba desaroyo di e hóbennan, desaroyo di e muchanan, anto para ku énfasis riba abuso di mucha, bo tabata tuma nota, anto no tabata tin un persona, un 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 ya den e kaso aki un hende ku spesifik ta ta trata Ku puntonan sigur ku ta regardá e hóben, banda di naturalmente parlamentarionan hubenil. Dus den e kaso aki ami ta kere sigur esaki lo ta un balor agregá den henter e situashon aki. Anto ku bo tin ku kuminsá para ketu na e momentonan aki na e tratadonan di nos muchanan, anto esei ta unu kos ku mi ta kere sigur ku lo ta un beibel pa e kinder ombudsman ku nos lo huramentá den mi ta kere den un tempu hopi kòrtiku, ban spera. I ku e informe aki nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá nos ta kontinuá ku nos notisianan di Kòrsou. Keda ku nos.